Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mazé Laldiya Nezailla diya hoóde yíanor mazé becá-becí Mog bagi mariyóre kessú añárar Rasúl báiyain ókkol de asé mori giyé hoiyóre leikké. Toi yar de asé becá-becí eçe bóle manúic ókkol accíl. Arkanottú farar de endilla maiyafuain morotfuain kidnap goijjíl de accíl. Iín de asé becá-becí mara háiye hoóde endilla hóboror mazé leikké Twitteror mazé. Toi ar de asé dusára nombor óilde Yiántu de asé gella hailla ódde DMG Media mazé uggúa Rohingya bái Nur Mustafa buli hoiyóre, íbaye de asé DMG Media mazé boyan diyé de diloré kúliyóre. Hoódde Mondur eçe de asé añára ekkán de asé áthagana asé de eçe, añára tin sair fañs farar manúic de asé zoma óiyore rifuzi boni tákki. Hóde añára hái no fari, loi no fari, dukkór hálot bidecíttú añára Rohingya báiyain ókkole dekí baade, fúni baade, hóde añáráre ekzonoré 20,000, 10,000 éilla éilla zon fitti fitti modot goijjé. Íin de asé ar ze fúniyoré añáráre becá-becí mara dóra goijjé, bon gorí loi giyói dóriyoré becá-becí zulúm ottácari ókkol goijjé. Baade endilla añáráre bon gorí loi giyé de eçe 20 zon foijjonto añára hóde manúic accílam. Hóde añáráre becá-becí zulúm ottácari ókkol goijjé. Bicí lamba gorí leikké, aññí ziyán ziyán baiththá baiththá onoráre hoói didde. Toi endilla hóde añára 9 din foijjonto bondó accílam bicí zulúm ottácarir mazé. Toi endilla hóde añára hóde súri faijjí de keéngorí hoitó gile, zedin niki hóde Mog bagi hóde ítarar hóde kemp ziyán asé yíanoré mari zottó báñgi diyeror. Baade de asé hóde añára edin hóde azuri faijjí de. Endilla aró lamba gorí mor báiyain leikké, bicí zulúm ottácari ókkol gorér, aró siyé endilla aró oinno faáth ókkole hoitó saidde mor Rohingya báiyain ókkol. Onorá zetuwá faáth asó, onorálla hár thaimor mazé dua gorí, zibá niki Arkanor zobinor mazé sóiyi torika loiyóre onorá koumolla Allah, Allar nobir torika mozin zendilla asé, e mutabek zodi onorá ze honó uggúa faáte ham goródde gile onorálla becá-becí dua gorí. Ar hás gorí Bangladecór zominor mazé onorá ziyán niki ekkán ettefak ettehad óiyore fottí uggúa faáte Arkanor zominot zaiyóre ham goríbo hoiyé de, edin óite becá-becí onorálla dua gorí. Te e zagar mazé mor báiyain onorá zodi endilla endilla riport ókkol aiyé de gile koumottú keén laibo, duniyaittú keén laibo. Ar añára gorídde ham halla, ze honó uggúa faát, uda ek faátoré hoidde no. Nizor koumolla, nizor koumor raitolla. Te e zagar mazé zodi añárar koumoré añára zodi endilla zulúm gorí dite gile, añára Allar hañsé ki juab diyum, koumoré ki juab diyum? Ekkán. Ar dusára nomboror mazé uggúa vidiyo de asé, aijja beinna óite social mediar mazé oinda fán duñrer. Toi gura gura sair fañssúa báiyain Bangladecór dhaktarhánar mazé de asé, ki nam hoóde, dabai gorédde dahá zar. Toi dekídde báiyain de asé 15 bosóror nise, 10-12 bosóijja, 13 bosóijja, 14 bosóijja, dur óibo diya. Añárar Rohingya hotár mazé hoóde, horim balok uddá no de, endilla ariya. Te aijja en hoitó saidde, ítara ere vidiyor mazé hoódde fúnir, hoóde fúnde asé aró fañssúa báiyain basi aiccé gáil óiyore. Ar de asé ar sair zonottú fañssúa báiyain basi aiccé, ar bad baki beggún mori giyé goi. Motolob 59 zon mori giyé goi, cóhid ói giyé goi hoóde. Ar de asé fañssúa bái de asé gáil óiyore basi aiccé, te onorá dua goijjó en gor. Te mor báiyain yián hoitó saidde, onorá ítarar maa baforé ki juab diba, Allaré ki juab diba, koumoré ki juab diba? E guri guri fuain, ítara nize baz ekkán no ham gorí faribó, no ekkán planning buzibó, no ekkán de asé laráir honó kaida kanun buzibó. Usol nizo fuain de no de, cótani goré de ottór thaimor fuain hodin zodi onorá mujahid buli hoi Arkanor zominot di farot de gile, endilla, endilla gorí zodi morot de gile, ki haré, haré, haré juab diba onorá? Ki Allaré juab diba, ki koumoré juab diba, naki ítarar maa baforé juab diba? Toi beci afsusor hotá. Mog bagittún hono zet belin to nai to hono, hono asé né, yián to buzi no farir. Noóile aijja zet belin táile na, engori asé, uottú beggún dol ói táikke de gáñthir mazé, uottú uggúa gula félai diye fúrai giyé goi. Toi ar edún báiyain beggún ki ódor mazé boi táikke de niki, Mog bagiye drone loiyóre de asé, uottú drone ekkuare sairgán fañssán nai, ekkán dronor mazé Mog bagir uggúa gula rakí fare de. Uggúa gula loi fare de, endilla báñgasura drone. Te uggúa gular mazé 59 zon mori giyé de. Te ar naki laráir mazé ítara beggún gúnzai táikke de, ítara mari félaiye de. Kintu buzi no farir mor báiyain. Ez daittu, aij sair zon daittu zodi fañs zon baiccé zodi gile, ibá larái hondilla gorá, añára to buzi no farir. Ki añára larái planning no buzí hísabe, kintu fúnir deri, fúnir forir de, kintu kessú sikir deri. Te hoito saidde afsus, iín ki gorór mor báiyain? Te Arkanor zobinor mazé éilla fañr aró asé zano né, ítara keéngorí gorér. Yar agor dóilla onora zaiba, dáiyoré aizaiba goi, zaiba, dáiyoré Bangladecóre kúli fitba saibálla aizaiba goi. Éndilla lorai goródde óile onora mor báiyain Allar waste no zaiyó. Mui uggúa cóñço manúic, honó fañr sára manúic, onoráre buz didde Rohingya bái hísabe. Arkanor zobinot tákiyoré planning program gorí baade na onora Mog bolobán loi mukabela goríba. Bangladecóttu zaiba, gañthi fuska loi zaiba de ín loiyóre de asé, yar age 92, 93, 94 giyé fán, zaibar fúañti aizaiba goi, zaibar fúañti aizaiba goi, kessú mara háiba, kessú giyé fán, éndilla noó to mor báiyain planning. Añárar dode, añárar zat, añárar báiyain de ki gorí Arkanor zobinot 2016 óite tákiyoré gorí aiyér de onora dekódde no né. Te mor Rohingya báiyain ókkol, onoráre hoói de hár thaimor mazé, ziín niki koumoré loi kélar, koumoré loiyóre thaim fas gorér, koume de asé ziyán torika Allar nobiye duniyair mazé dahái di giyé goi, nizor raitoré keéngorí luwa foré de rasta asé, yiánoré de asé fosón no goré de hodún añárar Rohingya bútor manúic asé, ítarar gurufot tuáñra no táikko. Ar de asé behazor maincór gurufot no táikko, behazor maincór kilif ókkol nuáraiyó, tuáñrare hár thaimor mazé hoi, onora no fúno. Buzó de ki nizoré nize beci salak no, duniyair mazé tuáñrattú ar bekuf ar nái, ítarar gurufot táko de tálla. Kiyólla ítarar gurufot táki no tuáñra ekkán koumoré bála ekkán boyan di faro, no ekkán bála hotá buzái faro, kiyá tuáñrattú demak Allaye diyé borabor beggín. Kintu ítarar hotá fúni fúni tuáñrar demak ziín asé, ín de asé ki ói zargói? Fiyus uçí zagói de battir, iyó de asé éilla fiyus uçí zargói. Fiyanolla tuáñra kessú gorí no faro, mumikká koumolla hañi barai no faro. Kiyólla thaim ziyán fo yían ore di félo de. Uitará ziín niki uldha sidha óiya noóiya hotá ókkol hoó, ere thaim borbad di félo de. Te endilla niki, yián to aziya foddinot de murti bole anis. Toi añí to buzí no farir. Toi zodi mufti sáb ói gile añára Rohingya koumor beci uggúa bála alem. Toi mufti Anis óibo de añár kiyale mufti no óibo. Kiyá mufti ódde gile enekká high level ot asé, ki nam hoó de, fonna foijjé de, dinor elóm hásil goijjé de, endilla uggúa beci bála alem. Añára Rohingya koumor high level or uggúa alem. Te endilla zodi alem ódde gile endilla de asé jahelor hotá, endilla awamor hotá, ín de asé ibar galottú aiyér keéngorí, niyeler keéngorí. Te hondilla buzítam. Te hétolla nizoré nize buzídde, zibá niki mufti Anis buli hoiyóre, mufti Anis buli hoiyóre zibáye sairgán kilip niyalaiyé, 4 minit 59 sekend, 4 minit 6 sekend, 3 minit 50 sekend, 6 minit 10 sekend. Fúnilam, nizor thaimman nize borbad di félailam. Saidde abar tar foddin abar ódde oinno oinno gurufot duñrar. Yar tar foddin abar duñrar. Hotá no mati tái fare mor báiyain. Toi íbaye ki kilip diyan tinnan fura félaiye de sirif ki hoó hoi? Mufti Anis bole. Nuo to sini. Ekká foto toto tale diyo na mor báiyain, ekká saibolla azzo lagedde manúic ore keén mufti boinne de. Naki añárar decor mazé madarasar mazé fel nai hísabe bosore bosore, bosore bosore, bosore bosore zeto bosor lage mufti fonna foitte, eto bosor foriyore mufti boni giyói de kuare. Golot dóredde hare? Zibá nizor nammanore sóiyi gorí lekí no zane de manúic, ibáye golot dóredde hare? Zibá niki international high level or degree hásil goríyore senior ukil boinne, 124 decor senior ukil. Zibár nam niki Korim Khan asé. Íbaye boyan diyé de ICC court or mazé request goijjé de Rohingya koumore genocide goijjé de, yiánor bawojude, yiánor bote Rohingya koumore zulum goijjé, Rohingya koumore maijjé, haitte dóijje, ín beggín goijjé de yiánolla buli ICC court ore request goijjé de ki? Min Aung Hlaing ore arrest goríbolla warrant niyalai do, en hoiyóre request goijjé de. Yiánore de asé ibáye word uggúa Arebir mazé, English or mazé ibá boyan diyé de. Toi amattú ibáre ki banaiyé? Arebit banaiyé. Al Jazeera ttu. Te Arebit banaiyé de abar ki diyé? Boyan diyé Arebit. Toi yiánottú uggúa sirif word loiyé, honnúa? Tarhil. Tarhil yián loiyóre kilip diyan tinnan fura félaiye, golot dóredde ICC court or bole ukil zibá asé, zibá asé ibáttu golot. Ibá bekuf, ibáre ukil hone bointe hoiyé. Aró hoódde hondilla bekufor hotá só, Mufti Anise hoódde, hoódde ICJ mazé hoódde ín yar age bisar di félai de no na, ya abar hoódde ín furana hóbor ekkán loi ya nuwa gorí tulot diba honnúa en hoór. Ze manúiccúaye ICJ ódde ICC Duniyanore forók gorí no fare de uggwá manúic, íte bóle abar de asé International Criminal Court or senior lawyer ottu golot dóre de, ziyán hóbor leikké yían hoó de golot. Hoó de tor híl mani zogói, niyeli zogói. Toi hattú cíkka hone hobo? Toi mor bái, Mufti Anis, onoré hoóidde. Lamba tohón eddur sual goríbolla, hotá yó lamba ói zaibói, bicí no hoiyúm, baiththá gorí onoré ekkán hotá sual gorídde. Onor nam ziyán niki asé, Mufti eri félo, tuñí Muftir laikká no, Muftir laikká no. Úda Anis sán nam hoói tuáñre. Tuáñr nam Anis to. Anisottú zodi alif loi félaile ki óibo? Nis ói zaibói. Toi nisottú zodi ya loi félaile ki ói zaibói? Nos ói zaibói. Te ebar nosor muúntu zodi uggwá mani gada yátoba goru, uáth uggwá zodi muúntu lagai de dóti gele ki bonibo ebar? Gorur nos ói zaibói. Buzí faron né? Toi ya yó onor muúntu zodi alif no dóti gele, toi onor nam Anis fora zaibo né? Náki úde nis fora zaibo de? Náki alif sára onor nam Anis ói zaibo goi? Toi fottín zotto e Mufti Anisor kilip zotto duñrar hísabe no zanileyó mojbur óiyore onorar muúntu zeddúr buzí fariyódde, zeddúr zani, yían loiyóre zuab dibolla házir ówa foijjé de mojburi. Yalla Ruáingga ókkole buzí no faredde social media mazé, endilla mufti sáb óiyore endilla hotá hoódde uggwá manúic, ibá to bicí kabel manúic fanlla no mor báiyain. Ibár dóilla jahel, ibár dóilla behar, ibár dóilla ahol sára biakkol añárar Ruáinggar bútore uddú nái. Kiyá ibá zodi aziya mufti honna zodi zeta bosór mufti honna fora fore, ze kitabkún mufti óite fora fore, uún zodi foriyóre, buzíyore, mani buzí faitto, baade de asé ki goittó de, ibá sóiyigan hotá hoitó, ar zare tare golotiyó no dóitto. Ze zeddúror layek no, eddúrot takká zodi hotá hoódde gile manúic ibá hondilla manúic yián tuáñra nizore nize buzí faror. Ibá nize, ibár namman cúndor gorí foriyódde lekí no zane. Ibár namot muúntu alifor uore zobor kiyólla óiye de, zerká no, alifor baade nun, nunor mazé zerká no, zoborká óiye, zerká óiye, zoborká no, iín de asé kaidar kitab uggwá asé, Arabir madarasar mazé ibá foijjé, ar kiyólla ibá de asé buzí no fare mani, eddúrot fori félaiye de. Te etolla aziya torhil, torhil buli hoiyóre de asé ICC, mani ICC kuthor, 124 decor kuthor hái de asé ukilore. Zibá senior ukil asé, ibáre de asé golot dórodde. Soóna ebar, keén manúic? Hóde aññí hóde duniyabi, hóde bicí buzí. Duniyabi ki buzó de tuñí? ICC ódde, ICC forók gorí no faro de manúic. Tuñí ki buzó de añáre ekká hoó sai. Yá ziyán niki ICC de asé senior ukile International Criminal Court ottu request goijjé Bormar military ye genocide goijjé de ítare dóribolla, warrant niyalai dibolla. Yiánore hoódde tuñí hóde, yián hóde ICC mazé, ICC mazé yar age hoó félai de hotá furan hóbor ekkán leké hóde duñror. Hóde añáre ekká buzái do na. Endilla anari ódde amam maincór hotá hoódinle mor báiyain kiyólla duñraiyóre maincór matá hoódde añáre ekká hoó sai. Toi adde asé zibá Mufti Anis buli hoór. Toi mufti namman onorá Allar waste no hoiyó na, kiyólla añárar Islamor mazé mufti fonna hoilé hondilla uggwá high levelor alem de onorá hoi faro. Ze honókkan córiyotor fotowa ók, ziyán ók, íba añáráre de asé musolman ókkolóre beggín Kuranor de hádisor dolilor sáte buzái de endilla uggwá mufti sáb. Te etolla endilla muftir nam de etolla buli onorá mufti nam no loiba. Becittu beci eén hoi fariba sinibálla mufti. Ziín niki añárar decór mazé kiyangor mazé asé de mufti, mufti Anis en hoiyó. Allar waste. Kiyólla? Íbaye nizor namman nize sóiyi gorí lekí no zane. Zeilla niki Arobir mazé kaidar kanun kitab asé de, to íbar namor mazé íbaye buzí fare fán nam loi fua foré dua. Anosor mazé alifor uore zobor kiyólla hoiyé, word asé, kitab asé, kaida. Madarasat. Zerká no fore, inos ká no ho nam íbar. Anos kiyólla foródde. Dahóttu bazáiya nur uore zobor kiyólla aiccé, zer kiyólla no óiye, iínor sual fottí uggúa wordor juab ókkol Arobir mazé asé. Endilla Arobir mazé uggúa wordor mazé 14wá ki asé? Word banai fare, Arobir mazé sirif, Inglicót no fare. Verb 1, verb 2, verb 3, verb 4, ahéri fare de dura. Kintu Arobir mazé uggúa wordore 14wá word banai fare. Iín honó íbaye no zane. Toi yíaye hoito saidde, íbaye torhil hoi hoi tinnán kirif fura félaiye. Hóde torhil mani niyeli zon goi, torhilor mani en, torhil mani niyeli zon goi, en hoi táikke. Toi hás gorí Mufti Anis sáb, one to mufti fonná foijjó, kintu buzí no faro. Giya torhilor agottú holfiya buli hoiyóre uggúa word aiccé de íba sóge no dekó. Baade, torhilor baade, westehad buli hoiyóre word uggúa aiccé de sóge no dekó. Zendilla niki tuáñr namor agottú uggúa word no dile, uggúa wordore zodi alok alok gorí eille, duro duro gorí zodi leké dóri gile, alifore ek zagat, nure ek zagat, sinore ek zagat, baade ki nam hóde yare ó doinda háttu gorí lekíle tuáñr nam fori faribá né? Yíaye zodi torhilor agottú uggúa word zibá bone de, connection gore de word, muúntu uggúa, fisóttu uggúa zodi no dór dóri gile, ude tuñí torhil mani niyeli zon goi, niyeli zon goi, hoi duñri duñri táiyore, yían loi goloti dóri boi táile kirif tinnán fura félale koumor demakkán háli óibo né? Afsus, endilla ekkán maincór demak hoódde, mufti buli hoiyóre gallán ekká bon goríyore on Allar waste. Social mediar mazé maincór demak nai, on mati zotto no zano, jahel, bal, tuáñra hon hoi hotá hoitó. Afsus. Holfiya mani background. Te abar zodi holfiyar mazé torhil tuñí zibá hoór íba lagai dile mottor ki óibo? Background travel, background leave. Endilla bonibo. Abar dase holfiya baade torhil westehad zodi lagai dile mottor word torhilor baade ki boni zaibo goi? Background of deportation and persecution. Buzí faron né? Siyasi buzó hoddé no né, Inglicót buzó ebar mani. Buijjó né? Te hétolla behazor gal no maijjó. Ziyán ICC kuthor senior ukile hoiyé dé hotá asé, yían bilkúl sóiyi. Tuñí no buzó dé. Ar dase zun no buzé dé báiyain asé, unore tuáñr nam mufti hísabe koumor matá háibolla buli e torhil hoiyóre dase kilif ekkán niyala diyóre maincór matá hoódde. Íte borabor leikké, ICJ hoódde, ICC kuth loi ekkán no. Hóbor niyala ede yar ziyán ICJ kuthor mazé yar age Gambiyaye kes tuille, yían alok OICr matahate Gambiyaye tuille dé. Yar ziyán niki asé, ICC kuth ziyán asé, yíanor mazé criminal ókkolore, katel ókkolore, zalem ókkolore, de zin niki asé, ítarare dóri fáñci dibo, dóribolla warning niyala dibo, razok, razar lamtok, decok, ínolla kes goré dé. Criminal ókkolor kes. Yíanor nam uddúa ICC mani ki hoór né? Maáne ete word tinnole namman zano dé. ICC mani International Criminal Court. Criminal ókkololla kuth banaiyé dé kuth. E yíanottú ukil zibá niki Korim asé, íbaye, íba yíanor 124cán decór ukil. Ebbe dhoóñr gua. Íbaye ICC kuthottu request goijjé dé, tuñí ziyán lal lehále maáni hoór, añára Ruáingga hotár mazé word muúntu edde fisóttu dile, baade dase torhilor maáni sóiyigán aibó dé, úde torhil maáni niyeli zorgán aibó dé noó. Bañalor fua bañal. Yíanor mazé leikké dé, Ruáingga koumoré zulúm goijjé, decóttu niyalai diyé, kotol goijjé, baade hók sára banai félaiyé, aziya eto cót bosór dóra tákiyóre aiyér dé koum íbaré endilla zulúm goijjé dé yíanor zulúmor mazé zibá niki Min Aung Hlaing asé, íba ítare dóribolla ICC kuthottu arrest warrant niyalai dibolla request goijjé dé bañalor fua bañal, yían leikké dé gura maáni. Úde torhil loile duñitto hoiyé dé no tore, koumor matá háibolla. Behazor manúic. Endilla, endilla dase giya niyelle fán, doijja niyelle fán gorí ar dase, e soikká niyelibo hoddé yó, endilla honti niyele honti, kintu no hoddé fúnile monodin mufti Anos buli hoiyóre.